Witajcie moi roztomili, kiedy oglądacie mnie. Mam nadzieję, że was będzie dosyć dużo, że jak wam się będzie podobać, zrobicie tak i szrabniecie, czy wam się podoba, albo co wam się nie podoba, bo to od tego zależy, do wielu to ludzi trafi, wielu to ludziom YouTube zaproponuje. A dzisiaj chciałbym pogadać o broni. No wiecie, w Stanach Zjednoczonych mają zapisane, że każdy obywatel ma prawo do posiadania broni. Żeby się mógł obronić przed tym, kto go chce napaść. Ale jaka jest najgroźniejsza broń? Miecz, kusza, rewolwer, armata, broń atomowa, neutronowa, albo jeszcze jako inszą, którą mają jedni czy druga armia. Nie. Najpotężniejsza broń to jest informacja. To jest informacja, no, kto się zna tam coś na tym, jak komputery działają, to wie, że tam jest ja, nie. 1, 0, 1, 0 i na tym systemie to jest wszystko oparte. Informacja jest największą bronią, bo za pomocą informacji idzie ludzi zmusić do robienia czegoś, czego normalnie by nie zrobili, ale jak się ekstra im poda jakieś cygaństwa, jakieś pierdoły, to idzie nimi zrobić wszystko. Ślązoki, my wiemy, że przeciwko nam Ślązokom bez przerwy używano broń cygaństwa. Dur informują każde pokolenie, że Śląsk wrócił do macierzy. Jedyną macierzą to by było chyba księstwo wielkomorawskie, w którego skład my wchodzili i które zostało na 100 lat prędzej przyłączone do państw chrześcijańskich niż Polska. Bo jeszcze tam w Gnieźnie inolasy były. Ale o tym się nie uczy, o tych informacji się nie podoba. Się podoba całkiem fałszywe informacje, albo półfałszywe, albo prawie że prawdziwe, albo stronnicze. Ale to jeszcze pikuj, wiecie co to, Śląsk to pół biedy, ale mało krainka w Europie Środkowej, kiedyś najbogatszą, dzisiaj jedno z biedniejszych, a może kiedyś zaś będzie bogato, jak pomboczek to można będzie. Ale dzisiaj wiemy, że informacja jest najpotężniejszą bronią, bo idzie z nią zrobić wszystko. Idzie całe narody wsadzić do aresztu domowego i trzymać ich tam, jak długo się będzie chciało, byle ich się będzie straszyło. Ale teraz stała się jeszcze najgorsza rzecz. Wszystkie największe informatory, telewizje informujące, ci co są największymi dostawcami tych prawdziwych i nieprawdziwych, tych zafałszowanych i tych prawdopodobnych informacji, to na całki Welt praktycznie będzie no jeden. Podali to w telewizji, mało kto na to zwróci uwagę, ale teraz kiedy będzie jeden ośrodek słuszny, który będzie przekazywał, jak mamy myśleć, co mamy myśleć, jak mamy robić i jak mamy robić i tak dalej. I będzie to robiło 90% ludzi. Bo tak średnio to no 10% umie selektywnie wybierać, co jest prawda, co jest psinco prawda, a co jest czyste cygaństwo. I to jest czarne, co widzę, co się dzieje, bo będą z nas mogli zrobić wszystko. Wszystko, co będą chcieli. A z reguły oni nie chcą naszego dobra, a my go tak coraz to minimumy. Oni chcą, żeby my zapieprzali za jak najmniejszą wypłata, a jeszcze dobrze by było, jakby nas było trochę mniej, bo czym więcej ludzi jest, tym ciężej się ich wachować. Bez to spróbujmy jakoś to bardziej patrzeć na to, co podają, na to, co nam pokazują. Dowiadujmy się sami, czytajmy książki,
zaglądajmy do internetu. Ja wiem, że są takie kanały, które pociskamy jeszcze większe cygaństwa jak w TVN-ie czy w TV Polonia. Ja wiem, że w tych mediach społecznościowych, tak zwanych społecznościowych, też dużo jest przeinaczania, żeby nie powiedzieć cygaństwa. Ale tam przynajmniej ludzie w większości, co tam gadają, to są przekonani, że gadają prawdę. I jest to bliżej prawdy niż to, co od dzisiaj będziecie słyszeć w tak zwanych głównych kanałach, a właściwie w jednym i jedynie słusznym kanale światowym, gdzie TVN, CNN, Discovery, Kanal Plus, YouTube chyba też tam w pewnym sensie będzie pod tym ciśnięty, może nie oficjalnie, ale już YouTube też tak robi jak chce. Kogo chce tam go wymarzy, komuś tam coś dorobi, a komuś coś oszkrobie. Weź to dowiecie pozór, co byście nie zostali mentalnymi niewolnikami fałszywych informacji. No to już do już zaś z Boboczkiem.